Kapili Youth Congress Committee abarim ameiphu Bhula Ronghang M Mon Timber Furniture akulat aronre thengpi kephlak kanghu pura Forest Department atum kulat kanghap Bangso kulat lapen aronre thengpi kephlak kanghu along Congress I West Karbi Anglong District Committee ameiphu Augustin Inghi ta thetan kacherapdun do pusi amen keklang pong Nijang Karbi Anglong havar along ajir dingklui pen thengpi kanghu Lamki keklang lake Lamki mi kalido lapen non puta thengpi kanghu ington tela Bangso thengpi Lamki ki judji kalisi Kheroni Southern Range along Ranger kachelar alingsi thengpi kanghu aphai na ke parchi thekponlong Lapuson se amreng forest anampi arloke kaiketa ke ongdung thengpi kanghu atum chethor alamsi kaiketa birta thekponlong Lapuson apora hut Kapili Youth Congress Committee abarim meiphu Bhula Ronghang Forest Department of Lang Forsi Langso Mipianam Piang Bong along Mon Timber Furniture Shop Adim along si aronre pen thengpi kephlak amesin bidam ko kajone Forest Department atum pen Mon Timber Furniture Shop ing hapon cheklo Bontai si matha meme alam ke Bangso amil along niwang ta nampia thengpi thengprang rod ing hupon si Bangso Mon Timber Furniture Shop along si abeng bui hup hapsi thekponlong Lapen isi kamang humeme alama bang ke Mon Timber Furniture Shop lake thengpi kephlak ke beng amil kali tangte kopia porsi thengpi kephlak tang mate kerok tang abeng kibui huplo anparta thengpi kerok amisin kibitan lo lake mang humeme alam lo aronre pen ke klem chonghu pusitame Karbi hijan ke pachoklem nang pupoma Karbi hijan po amen pen Karbi Anglong property kai ke arni lapuson si panohok bom pavir bom poma Lanjata kali Bangso Mon Timber Furniture Shop ahem phuwek ke Bhula Ronghang mate Augustin Inghi lo latarat angbong pinianta klardak kalilang Lasi political leader ki khila ke Karbi Anglong thengpi thengphang ke pana hok aphansi sai ke klemma Bangso Lamki along Congress I West Karbi Anglong District Committee ameiphu Augustin Inghi kacherapdun dobekloma Tarlip pamipen Bangso Mon Timber Furniture Shop kaikia farman ingkir klak poma mate department pen ko ang deng kangsai pg lake mo porsi ethanpo Nijang Karbi Anglong phelang pi pen khonsi imtimung report Northeast Karbi Live